Maridema Koro Sekolah Minggu. Horas Madi ita namar minggu sadarion. Minggu ta margoar, minggu sapolonom dong Trinitatis. Topik minggu ta nasun badia do debata jala parbinoto di salutna.
Marinde Huria ita siang buku eda nomor 20 itu ayat sada tolu ayat 4 rap jong mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dod guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dod guarni ton di parbadia na tumo palangi do tanoon. Amin. Ditibang roa nami do ale debata, asini roam di persongan di joromi, suman tu guarmu do baritam ale debata, roh di ujung di tanoon go katigoron do siamonmu, tibul do jauh bajala pujian situto do di bagasan hutan di debatata di atas dolok abadian nai. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala di gom-gomi hodo mahuria marite iti ton dimi dibayeni upang idu hami nuaing tuho leon mar dihami roha pangoloyon asa marlas ni roha hami mangulaw na lido mu songon pangoloy ni anak tuamana say pararap maharajo mu jala say tabay ganup ari bilangan niya kanapol saya diho asalam tarbarita guar mu na badiyay jala dapotan ang uluan hami marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maride hita pasang buku ide nomor 55 sia ayat 31 opan. Debata nasoka nasotarida mata marusa datau maridaho ona sumbadia nasohatu dosa
Tatangi umma patik ni debata di minggu sadarion sian konfesi AKBP tahun 1926 pindu pasadaon. Hadirion ni debata. Ta porsiai jala ta tidak kodo sadado debata. Ima tuan debata jawaban na sumarmula na sumarujung. Pargugu na suatu dosa na suadodoan. Naso olomuba na sunbadia. Parimas tu na suduk watu hatana. Parbinoto na sun parawana sitong. Haposan na papataron dirina, sito panasan na dong namangguhi langi do tano, namarmudu-mudu perninggan basa, mual ni angguluan, pasu-pasu do atauan, namanggum-gumi raja ni akaraja jala tuan di salut, para si roa godang parholong roa si sesa dosa, si palua parum na tigor, namakomanako napaheon napasadaon, namarmahani namangundihon mual ni nasa pistaran, doot parbinotohan ibana do nuhud mengajaron parusoron tiki man sejarah nangamatian. Mari te panindangion tau dolon do na toktong di bata jaunok mangatoi mangulang mangatur do manguhumi ulun jolma marsada. Humbang sodo nasa natino parisan do asyang anon. Alani olan di bata do Jehovah si sobaon siapor seon siolohan ikon biar jala humolong jala pos rawata mida ibana asamida nasa nadong. Situlah do poda na masodo debata na doot adirion na songoni mana berdebato na tinopa tatulak do nasa poda do pangalao napasangap si bolis do waso hamulungon ima saat na rap mangido gugu maita lau mangulau sa alai tuan debata saya paru mangulau maride huria maita siapa pede 164 esa do 2 ayat 2 jongjong maita rap jongjong. Tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale debata nami na marasiroa jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom. Kuhilalah hami rikot doa sini roham disalut hami ala perdosa. Ala nido umbai namu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalau partopot hami tung na jojot do hami manibil sianak ke dalam muna badi. Songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom ala nido sanami. Aidang dia lomor roham amatian niaka perdosa. Alehamu boni rohani do lomoni roham do asa mangulu. Sesama salut akiduhon nami do panglesian nami. Marhite-hite pangulu nami na sasadai. Imanaku Tuhan Yesus Kristus. Saya paut masih ni roham di hami marhite-hite panindangion do agugon. Niton di perbadia asa terapul situtu rohanami majo. Asa patun
Tigor jala daulat tay marapangalaw ubay na sangapon di guar muna badiay. Amin. Baga-baga ni ribata taring oton ni dosa. Songono do atani Tuhan Jehova. Nunga pola posisi aka pangalasiam songono bun. Jala songono bun manirop aka dosam. Saya mula maho tuau ayau do si paluaho. Asangapon mari ribata na digijang. Amin. Mari deuria hita sibuke do paras pak pusada esa do dua. Dia Tuhan Yesus, nasamudo surena, nadong dengan dosa, namun Tuhan, dikodorong aku, Yesus Tuhanku, ditembus bahwa disesa Tuhanku, doakan dosaku, namun haleluya, ditembus namun. Tatangion mahatan di debata epistel minggu natar surat di sada Timotius onom ayat 10 sada rodi ayat 10 tajama marsika soring. Alayang goho alat ni debata mapurs masiani pareahi matigoran haudolaton apurseon holong niroha habenge tondot labuk niroha. Upatik maho dijoloni debata na penguluhon saluhun doho dijoloni Kristus Yesus nama katidakon na dengan dijoloni Pontius Latus. Hai dia jujupang ditikina patar maibana bayanoni namartuai pargogo sasadasa raja niaka raja tuan niaka tuan. Ima saatna martua doakan atumangion hatani debata jalanau peopsa. Amin. Mari de ita sembukende nomor 10 ayat 1 2 ayat 3 rap jong mahita. Yesus Tuhanku si aku mawon ibana doa sakit.
Tidak ko mahaprosetai songon nahina tidak ko nidongata sa porseon di sandong portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehova ido ama perguguna suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai imana tinubon si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia ando orang so bubuan hidup tu ata na tumao na bernit di pangumon ni silatus na mga terpaja lo ibana di hao penor silang na tuwa tu banu aturo dong di tanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo laudul tu siamun di bata Jehova amanai perguguna so turusani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangungui alak na mangulu do na mate au porsea di ton di perbadia jeladong sada uria na badia uria to panela Kristen akada badia do dia sesani dosa do dia tai na mando urak mangulu sagud daging alak na mate do dia nguluan na saudara-saudara. Amin. Mari dema remaja.
Bagi ma tikting ng masa di uriata. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 5 Oktober 2025. Tikting meragam. Sada. Nama dohoti ulau pakebasion huria. Nama dohoti aka kegiatan doho pakebasio di huria nasa mingguon. Kebaktian minggu. A. Kebaktian minggu 105 halak. Partangyangan 220 halak. Sermon kategorial 53 halak. 2. Minggu bulan keluarga. Permingguan sadarion ima minggu bulan keluarga. Na bertugas papungu pelia di permingguan pukul sia ima keluarga doho situa sian sektor rualu Karmel dohot di permingguan sore pukul 10 walu ima keluarga doho situa sian sektor onom Betsaida ruas rap sahudulan dohot keluarga. Tolu. Pelayanan mimbar. Pendeta Resort melayani di HKBP Parung Panjang Resort Depok 2 di ibadah dohot Pesta Gotilon HKBP Parung Panjang. 4. Pesta Gotilon HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Sadarion borhak do huria marhite pengua perempuan manggohi undangan Pesta Gotilon HKBP Parung Panjang Resort Depok 2 torop nasida 20 halak. Partangyangan parhalado dohot keluarga. Di hari Kamis tanggal sia Oktober 2025 pukul 20 maringana di gereja di Patupa huriata do partangyangan bulanan parhalado dohot keluarga HKBP Depok 2 pinangido tusude parhalado dohot keluarga na adong di huriat taon asa parsido di partangyangani. Onom PHD manang sermon. A. Sermon Marturia di Patupa di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 pukul 10 sia maringanan di Gedung Samuel. Pinangido tusuri anggota dohot seksi di bidang Marturia dohot aka koordinator musik di aka punguan asa Roma dohot di sermoni. B. Sermon Perempuan Hosana di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 pukul 10 sia di Gedung Paulus. Papituhon kunjungan tu lapas Cilodong. Seksi Sedring HKBP Depok 2 Rapdohok Marturia Distrik Patupahon kunjungan tu lapas rutan Cilodong di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 pukul 8 nani uluhoni Padita Doktorandus MC Torus MD. Pawaluhon persembahan menang pilihan 70. Pilihan 2B di Patupa ma 70 di bagasan amplop naung sahatu hita ima peliata mengisi kas nihuria pinangido ma asa unang pola talopit amplopi tapasahat ma di bagasan ias dohot las niroha basiahon pakobasion padidion nabadia. Di hari Minggu 12 Oktober 2025 di Patupa pakobasion padidion nabadia natoras nanaing mabuan ianak kontardidi asa mengisi formulir padidion jala pinangido asa natoras laho madohoti kateisasi baptis di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 pukul 10 pitu. 10. Pesta hari ulang tahun dohot Gotilon HKBP Depok 2. A. Patupahon nuhuriata do marhite panitia pesta hari ulang tahun dohot Gotilon HKBP Depok 2 tahun 2025 ima pesta perninggotan ari hatu tubuh mananghut na pasap 40 tahun ni huriata HKBP Depok 2 ima di hari Selasa tanggal 14 Oktober 2025 pukul 10 sia maringana di gerejaon alani pertanyaan sektor di hari Selasa dot Rabu masohok ma di minggui
Tapasada tu pertanyaan hari ulang tahun di hari Selasa i. B. Pesta Gotilon ni Huriata di Patupama di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 domu tusi parmingguan masuk pukul 8 kebaktian minggu pukul 6 pukul 10 doho pukul 10 lalu di pasadama di ibadah pukul 8 sekolah minggu masuk di pukul 8 persembahan per sektor duksidung minggu pukul sia taparadema tikita lau mendukung kegiatan dalam rangka pesta Gotilon ima persembahan sektor 10 Pilipi domutusi dung sidung ibana pukul sia dang pola bejolo marsi jalangan hita di pitu gereja tukma di aka inganat tabe 12 ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriatama keluarga Amata Doni F. Siregar, Inata Olivia Susanti Matodang, Rosian HGBP Perdamaian Medan. Saunari tinggal di Jalan Melur nomor 5 nomor 155 masuk sektor Walu Galilea. Dung sidung tiktingon pinangido manasida rotu jolo laho patadahon keluarga nasida. 10 tolu bunga altar mingguon ima persembahan keluarga El Huta Barat Buru Panjaitan sektor 10 Nazaret Mauliate Mari Pasat Huria Tunasida 14 jadwal perayaan Natal kategorial tahun 2025 A. Perayaan Natal Sekolah Minggu Horong Kecil tanggal 5 Desember 2025 pukul 10.05 WIB. B. Perayaan Natal Sekolah Minggu Horong Besar tanggal 6 Desember 2025 pukul 10.05 WIB. C. Perayaan Natal Seksi Remaja tanggal 10 Desember 2025 pukul 10 WIB. D. Perayaan Natal Seksi Pemuda tanggal 10 Desember 2025 pukul 10.06 WIB. E. Perayaan Natal Seksi Lansia tanggal 10 Desember 2025 pukul 10.07 WIB. F. Perayaan Natal Seksi Perempuan Seksi Ama tanggal 20 Desember 2025 pukul 10.07 WIB. G. Perayaan Natal Perhalado Diakonia tanggal 26 Desember 2025 pukul 10 WIB. 15. Pertangyangan sektor. Sektor Tolu Kapernaum dibagas ni keluarga UJ Nabitupulu Boru Siburian. Sektor Opat Sinai dibagas ni keluarga LD Simanjuntak Situa EL Boru Siahaan. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga V Sagala Boru Sibarani. Sektor Pitu Karmel dibagas ni keluarga Nyonya Raja Guguk El Boru Siaturi. Sektor Walu Hermon dibagas ni keluarga MC Hombing Boru Sidabuke. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga Situa H Situmorang Boru Manulang. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga T Maha Boru Nainggolan. Sektor 10 Sada Jeriko dibagas ni keluarga F Hutapea Boru Tambunan. Sektor 12 Mahanaim dibagas ni keluarga W Hutajulu Boru Pangaribuan. Sektor 10 Tolu Galilea dibagas ni keluarga S Situmorang Boru Hasibuan. Sektor 10 Opa Pilipi dibagas ni keluarga M Panjaitan Boru Siregar. Alamat doho jam masuk pertanyaan sektor Boy Madi Ida di Warta PDF manang acara nati nongos ni situa sektor di ganup sektor. Bagi apa dua hon. Tikting parhepengon. Saldo ni Huria di bagasa mingguon 4 Oktober 2025 Huria sia juta 632.815 tu pusat 3 juta sia 125.24 rupiah. Diakoni sosial 40 juta 146.110 rupiah. Pembangunan
7.470.000, Transtoria 8.410.000. Saya di pasu-pasu tuhata maaka piliani nang ulaun di huriaon bain sangap di guarna jalalas niroha dihita ruasna. Aka tikting naso jinahon bui mata tajaha di warta naon sahat tuhita. Songonima sahat ni tikting ni huriata di bagasan nasa mingguon mau lihat ma. Sonari pinasaha ma asaro ruasna tabba petadah di kesida. Shalom, Horas, Amang, Inang. Kami pertama-tama mengucapkan terima kasih buat Amang Pendeta Resort, Inang Pendeta, do sudah perhaladu di gereja tahun. Kami kebetulan pindah dari Sian AKBP Perdamaian Medan. Kami termasuk keluarga baru dope. Au doni marga Siregar nama nubuhon au burtabunan. Molo alak bapa par pangaribuat do. Donge molo par nijabu boru matodang Olivia boru matodang nama nubuhon inangi boru samosir. Jadi kami tinggal sonari di Jalan Melur 5 nomor 155. Saya ada dope yanakon nami. Jadi mando tu hala amang do inang jalo hamu mahami rangkul mahami keluarga mudaon asa boy gabi keluarga Sitiruon di tonga-tonga gereja tahun butima mau lihat. Marede maita sian buku ede 222 sada sa topan lasi somma tapasa peleta perjolo a sada a do sada b. Sian sude parulianarga sada ubud upiumaka Yesus Tuhanku
Name ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Turpuk jamita di minggu tasadarion. Ima na nienet sian panurirang Habakuk bidusada mamuka sian ayat sada. Habakuk bidusada mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 pitu laos tapai hut-ihut ma. Dahodo ale Jahoba debatakku sian narobi dope nasun badia diau dak tagamon mate hami luasonmu. Ale Jahoba bahen uhum do ibana umbahen dipatindang ho jala bahen panjora ado ibana. Umbahen ojak ibana dibahen ho ale dolok batu. Pita situtudo matam umbahen so tarpaidaida ho naroa. Jaladang tarbahen ho mar sobu-sobu mida pangarupaon. Buah sama tung paidaumu pamupusi. Tung siap ho molo dibodit halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala doson akadeke laut jolmai di baheko tu doson gulok-gulok tahe naso maraja. Tung saluhut do disitak nasida tu gijang marhite-hite hayu. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala diojat tu bagasan hadak kadanganna. Alani marlas ni roha ibana. Jala marulup-ulup. Dibaheni umbaen mameli ibana tu jalana. Jala manutung dupa tu hadak kadanganna. Ai binahen ni ido napu partalianna. Jala talmis si panganonna. Alai dung songoni tung parumaron nama jalana. Jala datanna membunui aka bangso parbegu so marpasadian. Ido yanggo sahapna. Huriana hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Menurut tabereng topik ni mingkuta ima nasun badia do debata. Jala par binoto di saluhutna. Nasun badia do debata jala par binoto di saluhutna. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Buku panurirang Habakuk menuraton kegelisahan batin naposo ni debata. Ima si Habakuk. Tiki dibereng ibana ketidakadilan. Ketika dia melihat kekerasan. Ketika dia melihat penderitaan yang merajalela di sekitarnya. Pemahaman ni panurirang Habakuk taringot tu karakter ni debata imana parjolo bahwa Allah itu adalah kekal. Didok naking di ayat 12 dahodo ali Jahoba debatak kusyan narobi. Bukankah engkau dari kekal? Naneng dohonon Allah itu kekal. Dia berdiri di luar waktu. Dia tidak memiliki awal maupun akhir. Jadi Allah ini digambarkan sebagai Allah yang kekal. Namangihut pemahaman ni Habakuk taringotu debata imam bahwa Allah adalah yang kudus. Manaking di ayat 12 didok dada hodo ale Jahoba debata kusyan narobi dope nasun badia diau. Allah adalah Allah yang kudus. Molo didok kata kudus, kekudusan itu mau mengacu pada keterpisahan mutlak Allah dari segala kejahatan. Jadi segala yang jahat itu sesuatu yang tidak kudus. Sedangkan Allah itu kudus. Namangihut ima pemahaman ni si Habakuk taringotu Tuhan debata bahwa Tuhan itu memiliki mata yang lebih murni, penglihatan yang sangat baik dan tajam. Pita situtudo matam umbahen sotar paidaidaho naroa ima di ayat tolu sinaking. Yang mau kita lihat di sini adalah Tuhan itu tidak bisa melihat kejahatan.
Habakuk mau menyimpulkan bahwa Allah sama sekali tidak dapat dituduh melakukan atau terlibat dalam perbuatan dosa. Jalan apa paton pemahaman nih Habakuk manang panurirang Habakuk taringotu debata bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang perkasa. Nah, alena begabi pergumulan di si Habakuk ima, kalau Tuhan itu adalah Tuhan yang kekal, Tuhan yang kudus, Tuhan na membenci dosa, pertanyaan daripada Habakuk ima, mengapa Allah, buasa Tuhan debata memilih bangsa yang jahat dan kafir seperti orang Kasdim, dan mengapa Tuhan menganugerahkan kepada mereka kebaikan, kehormatan, dan kemakmuran. Dan berikutnya Habakuk juga bertanya, mengapa Tuhan menggunakan bangsa yang jahat ini untuk menghajar bangsa Yehuda. Jadi pertanyaan-pertanyaan ini dilontarkan Habakuk ala diberengi bana sesuatu yang sangat berbeda sekali. Habakuk tidak bisa mengerti apa yang Tuhan hendak lakukan terhadap bangsa Yehuda. Dia tidak dapat mengerti bagaimana Allah yang kudus diam dan menahan diri untuk menyatakan keadilannya terhadap orang-orang Kasdim yang jahat. Karena Yehuda meskipun jahat itu sebenarnya menurut penglihatan jauh lebih benar daripada orang-orang Kasdim yang hendak menjajah orang-orang Yehuda. Huriana hina holongan molo tabereng secara humanistik, asumsi ni Habakuk mungkin benar. Yehuda akan dianggap lebih benar daripada bangsa Kasdim atau bangsa Babel yang kemudian menjajah mereka. Tetapi mengatakan Yehuda itu lebih benar daripada orang-orang Kasdim itu adalah salah. Alana memang tidak ada seorang pun yang benar di hadapan Allah. Tidak ada seorang pun yang benar di hadapan Allah. Naneng dohonon sasitongna, Allah itu tidak menghajar Yehuda berdasarkan siapa yang lebih berdosa atau siapa yang tidak berdosa. Molo dido, adakah kita yang tidak berdosa? Sudah kita mardosa. Allah tidak menghajar Yehuda berdasarkan siapa yang lebih berdosa. Penghakiman roh tuhala Yehuda, ala nasida menolak bertobat dari dosanya setelah bertahun-tahun diperingatkan oleh Tuhan melalui nabi-nabinya. Nah, jadi penghukuman itu dilakukan karena tidak ada pertobatan. Sudah diberi peringatan, alaidang ngolo menangihon. Dikasih peringatan tetapi tidak mau mendengarkan. Allah tetap diam terhadap pertanyaan-pertanyaan Habakuk. Tuhan mendiamkan pertanyaan Habakuk. Memang Tuhan tidak selalu menjawab banyak pertanyaan orang benar pada waktu atau cara yang mereka inginkan. Alania menginang tabereng mah. Semua orang percaya pasti pernah mengalami masa-masa penundaan. Atau tidak ada jawaban atas pertanyaan mereka kepada Tuhan. Tabereng mah, adong suami istri nama nukun. Mengapa mereka tidak bisa memiliki anak? Tetapi jawabannya Tuhan tidak berikan. Manang, ada tangisan mengapa ketika orang tua kehilangan anaknya, tetapi jawabnya tidak dia ketahui. Jadi naneng dehonon tuhita bahwa banyak sekali pertanyaan-pertanyaan di dalam kehidupan kita, tetapi tidak Tuhan jawab. Karena itu yang diminta kepada kita adalah tetap percaya kepada Dia. Dan di dalam kasus Habakuk di sini, jawabannya datang, tetapi tidak sekarang.
Tuhan tunda. Molo tajahan non di bidu tolu, Tuhan menjawab. Tuhan menjawab bahwa sesungguhnya penderitaan yang Tuhan berikan kepada orang Yehuda itu dalam rangka memberi pengajaran bagi bangsa Yehuda. Agar mereka itu datang kepada Tuhan. Dan kepada bangsa yang menindas, itu memang Tuhan akan taklukkan mereka. Habakuk berseru dengan cemas, "Ya Tuhan, bagaimana mungkin Engkau membiarkan umat-Mu tersapu jaring tawanan sebagai makhluk tak berarti oleh binatang buas seperti bangsa Kasdim?" Dan memang Tuhan tak jawab. Nah, Sianon Boy Marsia Jarhita bahwa bangsa-bangsa yang jumlahnya besar itu, mereka hendaknya tidak bermegah atas kekuatan mereka. Ahado naneng dohonon. Setiap penguasa-penguasa yang bermegah atas kekuatan mereka sendiri, manang karena kemakmuran dan kekuasaan yang ada pada mereka, mereka harus ingat itu semua dari Tuhan. Tuhan bisa berkehendak, Dia dapat mencabutnya seketika itu juga tanpa memberitahu. Jadi ketika seseorang senantiasa bermegah atas kekuatannya sendiri dan dia melakukan semena-mena kepada yang lebih lemah, ingat bahwa kekuatan itu dari Tuhan. Jadi ketika dia tidak menggunakannya dengan baik dan benar, Tuhan bisa mencabutnya seketika itu juga tanpa ada pemberitahuan. Dan selanjutnya yang mau dikatakan di sini adalah hendaknya tidak bergantung pada kelicikan orang-orang yang ada di sekitar mereka. Huriana hina holongan turpukon neng paingoton hita sasitongna bahwa hudang dohala nama nukun bertanya-tanya bagaimana Tuhan itu bisa mengizinkan hal-hal tertentu terjadi di dalam kehidupannya. Kemudian mereka berseru, marhite tangiang. Alai dang dialusi Tuhani. Tuhan terlihat sepertinya diam saja atas permintaan mereka. Alai memang molo taingot aha namasa di si Job. Si Job juga banyak sekali pertanyaan-pertanyaan yang dia lontarkan kepada Tuhan ketika dia harus menghadapi pergumulan, anak-anaknya mati, hartanya habis, istrinya menghinakan dia dan dia harus mengalami sakit kulit yang parah. Dan ketika dia mempertanyakan itu kepada Tuhan, Tuhan katakan kepada Ayub, "Ketika aku menciptakan langit bumi, kau ada di mana? Ketika ada kejadian seperti ini yang kuperbuat, kau ada di mana?" Nah, yang dohonon, sifatnya memang pertanyaan-pertanyaan yang bisa kita lontarkan kepada Tuhan itu tidak harus selalu dijawab Tuhan. Tetapi Tuhan mau kita lebih dekat kepada Dia dan mau senantiasa berdiam diri supaya Tuhan itu bertindak. Pesan Naboy Tabereng Sian Habakuk Bidusada ayat 12 1 ayat 10 pitu dison bahwa Allah itu tetap berdaulat. Bahwa Allah itu tetap berdaulat atas sejarah. Meskipun jalan yang Tuhan berikan kepada kita tidak selalu dapat dimengerti oleh manusia. Allah tetap berdaulat atas sejarah. Meskipun jalannya tidak selalu dimengerti oleh manusia. Muhammad bui kita memahami pencipta kita. Apakah kita bisa memahami Tuhan secara sempurna? Tidak ada yang bisa memahami Tuhan secara sempurna. Jala di sian turpukon kita diajak untuk percaya bahwa Allah yang kudus itu tidak pernah berkompromi dengan kejahatan. Meskipun untuk sementara waktu tampaknya kejahatan boleh berkuasa pada saat ini. Amang inang begitu juga remaja naposo, kita mau diingatkan bahwa bila pun terjadi kejahatan, penderitaan di sekitar kita, mau dikatakan kepada kita bahwa
Tuhan tidak pernah berkompromi dengan segala kejahatan. Walaupun kelihatannya kejahatan itu berkuasa, dan itu pasti cuma sementara saja. Pada akhirnya Tuhan pasti akan memenangkan kebenaran. Dengan keyakinan bahwa Allah tetap berdaulat, bahwa Allah itu adalah kudus dan tidak pernah kompromi dengan kejahatan, maka kita tidak akan terjebak dalam keputusasaan. Ketika kita melihat dunia penuh dengan kekacauan, kita tidak putus asa. Kenapa? Karena kita punya Allah yang berdaulat. Karena kita percaya Allah kita itu kudus dan yang Dia perbuat adalah sesuatu yang pasti baik. Dan di dalam ketidakpastian sejarah, sebenarnya iman kita ini sedang ditempa untuk tetap teguh kepada Allah yang kekal dan maha kudus. Alani amanginang na di johon tuhita marhite turpukon sasitongna haporsiai matuhan debata. Mari kita percayai bahwa Tuhan Allah kita itu kudus. Dia maha tahu. Dia tahu apapun yang boleh terjadi di dalam kehidupan kita sekarang. Tuhan itu tahu apa yang menjadi pergumulan Amang Inang. Secara pribadi ataupun keluarga. Tuhan tahu. Dan selalu ada solusi. Selalu ada jalan keluar bila kita bersama dengan Tuhan. Tidak selamanya kejahatan itu dikjaya. Pada akhirnya kejahatan itu pasti akan dihancurkan dan kebenaran Tuhan yang akan nyata. Dan itulah yang mau kita pegang. Jangan terjebak kepada keputusasaan. Percayalah bahwa Tuhan kita itu adalah Allah yang berdaulat. Bahwa Dia tidak pernah kompromi dengan segala kejahatan. Tuhan senantiasa memberkati kita. Dan Tuhan memampukan kita untuk senantiasa hidup benar seperti yang Dia kehendaki. Amin. Kita berdoa. Mau lihat mali Tuhan dihatam naung dipatol khas tutonga-tonga nami. Dipaingot to hami ali Tuhan. Asa toktong porsea tu Tuhan debata. Tuhan debata nasun badia jala parbinoto di saluhutna. Naing ma hatami toktong mian di bagas rohanami. Pargogui hami Tuhan. Asa bui patupahon hatami dingolunami siapari. Tuhan debata tong do hami marningot di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit. Ima yanakon nami Natania boru Simanjuntak sian sektor 14 Filipi na dirawat di rumah sakit Hermina. Sok songoni tongdo buanon nami nyonya siagian boru Huta Barat. Sian sektor tolu na dirawat di rumah sakit Hermina. Sok songoni inanami nyonya sintua marpaung boru Tambunan. Sian sektor 10 sada Jericho na dirawat di rumah sakit Hermina. Tuhan debata pos dorohanami. Hodo nabui pamalupon nasa sahit. Alani pasu-pasu ma nasa pengobatan na jinalo nasida di rumah sakit. Sok songoni di ruas ni huriam naung mula sian rumah sakit na di bagasan pemulihan saunari. Ima amanami amang Simangucong. Sok songoni inanami nyonya maha boru Panjaitan sian sektor 2. Lehon mahahi pason tu nasida asa boi nasida patupahon aka ulaona. Tong hami maringo di piga-piga ruas ni huriam. Natong madalani perawatan jalan. Ima nyonya PA Raja Guguk boru Pasaribu, nyonya Sintua D Siregar boru Simanjuntak, nyonya Sintua MB Simarmata boru Siregar, nyonya Sintua LE Manurung boru Sinaga, nyonya Sintua SR Simorakir boru Togatorop, amang B Pasaribu dohot amang LS Hutahayan. Pos dorohanami tuho Tuhan. Hodo naboi pamalupon nasa sahid. Dela pasu-pasu ma nasa perobatan na didalani nasida. Asama korhon hamalumon tu pamatang nasida. Sok songoni ale Tuhan tong do buanon nami. Sude aka pelayanan-pelayanan ni huriam HKBP Depok 2. Asa sude boy mardalan denggan tau sangap
di guarmu. Secara khusus tong buanon nami ale Tuhan, pamarentah nami sian tingkat pusat sahat tu daerah asaho ale Tuhan mangalehon dinasida kebijaksanaan asyako asabui tarpatupa kesejahteraan di bangso Namion, tarlumobi di kota Namion, ima di kota Depok. Di saat kami mali Tuhan tangiangon holan mangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amin. Mari dehita sian buku ende nomor 732 jala tapasatma peliata ima pelian 2 dohot persembahan pelian tukas huria. Jesus Christus, Nila
tatangiakon ma peleata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalomai gabe uap na hucus di jolom. Pasu mai jalaramoti. Asau huparhasia kami pilihanon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, sai pinarbadia magowarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malo meniroham di banotonga onsongo na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mah hami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amen. Sonari masuk mah tu sektor 14 laho patu begehon puji-pujian nasida. Tua Manginang, Ruas Sektor 14, Roma Tujolo. Amang inang hora selamat hari Minggu. Atong PT Jo boy di BG persembah pujian sian sektor 14 Filipi. Kami na marende bukuende sian 585 dohot bukuende nomor 848. 848 inang. Bo, mau lihat ya godang.
lebih satu ini emang?
Amang Inang, Tuhan berkati.